háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullah wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam hás dile duwa. Aijja 21 tarík, 6 mac, 2021. Aijja yó onorar muúntu háziri kessú Arkanor hóbor loiyóre, ar kessú añárar murubbi ókkolor information loiyóre onorar muúntu háziri. Acá gorídde fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foila cúrur mazé Arkanor hóborgán age hoói félaiyum. Arkanor mazé Mog bagi loiyóre, militari loiyóre beci maramari soledde héndilla dahá zar. Toóu Mog bagi hoóde iín nohóñçer, háñder nohóñçer. Fottí ekdin dahá zadde Coktottú cúru goríyoré héilla Mramra mazé óite, Copru mazé óite, Aikkahum mazé óite. Fottí ekkán zagar mazé felain loile aáiye maredde, aijjó Moge honó ek kada thon eri di noza. Aijja yó onoráre kessú buzíbolla añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Army re ódde kessú hotá hoiyúm, onorá fúniso. Tóile ehónor mazé fottí ekkán din dui sair 10 zon, 20 zon, 10 zon, 20 zon nomoredde héen din nái Mog bagi ókkol. Hétara gári yó bicí ór, héndilla dhoóñr dhoóñr dhattahana ókkol goijjé Ratidhongor mazé, eçé Ratidhongor dhattahana ziyán dhoóñr asé, yíanor mazé biyarima eribólla zaga nofan ói giyé goi. Mog mora, Mog biyarima, Mog gári óiya. Toóu tará eri diyoré Arkanoré, tará zennín thon 14wán thonoré kobza goijjé, híntu aijjó ekkán uddá eri node. Militari ókkole ki hoiyé, 100 dinor bútore beggún lei félaibó hoiyé Mogor, tará ekkáno loi faredde héndilla dahá nozar. Mog zeto morat asé, eto zaga ziínot morer, iínor mazé zat asé. Mor Rohingya zati ókkol, ó freedom fighter, Arkan Rohingya Salvation Army, onoráre hoóidde, yar age ebbar endilla ekkán mamala óil, hondilla? Zettór mazé yara Copru thonor mazé ar héndilla Coktor mazé endilla maramari soler, Mondu, Butidhong, Ratidhong, endilla aró oinno oinno thon asé dé, Moge kobza goijjé dé thon iín beggínottún Mog bagi ókkol beggín lara ziyót ór iyór mazé zargói. Beggín híyor mazé zargói. Toi ze zahagín tará oinno mikká kobza goijjá asé, Mondu, Butidhong, Ratidhong, Lamarik tinnánor nam dóri deriya. Iínor mazé ze gáñthir mazé age 100, 120 zon endilla Mog bagi tákito dé, iínor mazé yala 20 zonottún 10 zon, 18 zon eddúr beta adde. Toi thaim ibár mazé añárattún hazor laga foribó, thaim ibá añárattún hazor laga foribó. Báiyain, ó Rohingya zati ókkol, ó Arkan Rohingya Salvation Army, onoráre hoóidde, dec ekkomotto kobza goríbolla en hoóidde noó, hazot golo, thaimoré hazot golo en hoóidde. Yá cúru gorí de bóle tuáñra, tuwai tuwai. Odinno hoiyó to, giyó de fuóru. Neillé hoiyó de, solo. Do, do eçé, yá kessú noó, ekká gáñthir mazé 10 zonor uore nái, 16-17 zonor uore nái. Dhoóñr dhoóñr nemne gáñthi asé de, inor modde 16-17 zon asé hoddúa. Arkanor bútore information loi hoóidde, beggín, yala ór mikká zikká lara soler, ikká giyói. Ó Rohingya Mog bagi ódde noó ma, iín zak zak moredde, e ko onottú noór dóla madde. Ó bazi ól, tuáñra hoódde, añára hoóde Mogor loi sáñt dec loidde. Hone? Ruáingga Mog bagi Arkanor bútore asé de tará hoódde. Logói, dec logói. Fana, fana gorí féler. Ruáingga Mog bagi asé de morodde híinoré, mora uddá nuanedde mora, mora. Ó, óinomma furadde féler de thíle thíle ar ulda gola diyéri. Buzó goi Ruáinggar fuain ókkol, ó Ruáinggar bafma ókkol, Arkanor mazé asó de tarare hoóidde. Tuáñrar fuziyaindóre Mog bagit gola diyó de, yá buzí só. Mora faiba né, zonaza foraibólla. Añára toó barbar hoói, tuáñra dórmo uddá bodoli félaiyó. Ze tará Mog bagiré muhábbot goródde, Mog bagiré sáñt dódde, Mog bagiré thiañ dódde, Mog bagiré sófut goródde, Mogor andáre hotá hoódde, tuáñra beggílin dórmo uddá fargorái félaiyó. Etálla tuáñrar fuzzí iínoré Mog bagir fúañti zaiyóre thal thal moriyóre onumá furi zargói de, tuáñra keén tháro de. Añárar Islam dórmor hádis ókkolor mazé asé diya, mani, moille cóhid ó, loráir mazé moille héilla jihad gorí moille cóhid ó hén hoódde. Toi tuáñra ekkána doriyat gorí soó, moloi ókkol loiyóre híin cóhid óibo né? Kaferor fúañti zai kafer loi lorai gorí añára moille ki óiyum? Moille oine hoile óiba deri. Ó bazi ól, nizor fuzzí aindóre ekká zite lorai goittó dite, homaz kom duniya yiánottú gilé goi, oinno ekkán duniyat zaiyum de, yiánor mazé cánti táki faijjó né saiyó na? Beci afsús lager, aziya añára Ruáingga ókkol héndilla gorí Mog bagittú góliyoré, Mog bagir andáre zaiyóre, militari loi lorai gorí fán gorí. Zendilla zak zak moriyóre héndilla oinottú de thañi thañi no niyaladde. Ki hálot óibo de tuáñrar? Ó mojjede manúic mojjede hín sáigun kuñsai loi, tará sita hóla za gara féler. Ruáinggar mora yó. Héçe 1000 manúic lorai goittó giyé héen goilé 800 manúic Ruáingga Mog bagi. Ar 200 asé dé muthé Mog. Étara komándar ókkol, hétara hókum goróiya ókkol. Zené lorai goróiya moroiya asé, ín beggún Ruáingga. Zak zak moredde. Afsús báiyain, afsús. Allah héfazot gorouk, dua gorí. Arkánor mazé añárar ARSA báiyain asé dé, tuáñrar suk hána ói giyé néki? Tuáñrar fuain Mog bagir diyattún aró híin ummá doó na. Tarár fúañti hazot góluk. Thaim ibár mazé Mog bagi zeto beggún oir mikká uiththé goi, héndilla cok toré basaibólla, tará loiya thon zeto ma lefelor militari basaibólla beggún oir uiththé goi. E thaimor mazé maro na. Ó Ruáinggar hátiyar dóijja ókkol, maro. Maribár thaim foóñiccé goi. Yián hoiyúm de muthé, añárar ARSA báiyaindóre óite ar Ruáingga zati beggúnoré, añárar thaim ibáre hazot gólai héen goilé, e mondhúr bútore rati dhong ek dinor bútore, dui dinor bútore, tin dinor bútore tinnán thon loi félai faijjum añára. Manúic nái dé, Mog bagi nái dé re. Hé dhoóñr, dhoóñr ezzon loiyóre, cóñço dui sair doc zon loiyóre, endilla gorí gorí tákedde. Háñs, háñs, mani dhoóñr, dhoóñr di soli zargói de, gáñthi ekkánar berái dóri mara, mara cúru goró na. Mari félo, fúra de félo. Acá gorí onora Arkanor hálotor babote buzí faijjó. Ehón onoráre aññí ekkán añárar murubbi sáfor hotá fúnaiyum. Koumor muúntu abas tuillé ekkán, hámic kom koumor muúntu masé de éilla murubbi onora fottí ezzonor foriso. Toi añárar murubbi sáfor hotá gán fúraiyóre aññí biri biri fúrai diyum. Acá gorí de onora fottí ezzone fúni saiba. Bála laibo fúni so. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. Jomi Arkanor Ruáingga maiyafuain, morotfuain, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Ehónor hóbor, 20 tarikor hóbor, tizase kissú hotá fúna gel de hé hísabe mocuwara hísabe kissú hotá hoiyum buli acá gorí Ruáingga Best Team or torfótti onoráre foóñsai dibolla sair hotágun. Aiyó tóile báiye ki hoitó saá de ekkán gorí fúni sai. Beci bosór hoói sai, 2012 Jun 3 tarikor lóti aijja foijjonto yó onorár hédmotor mazé zane male accílam. Lekin ehón koumor hálot hísabe, koum dase gulam koum hísabe, koume gulamire fosón goré de hísabe, azadi diyé no fare de hísabe, ar honó ekkán mocuwara dito yó mone no hoór. Tobe yó aijja 20 tarikor hóbor gán fúniyaré kissú hotá hoiyum buli acá gorír. Tóile ekká gorí fúni sai. Ehón Cokrotti, héilla Aikkafotti, Cokto, Membiya, héçe Bormar government loi Mog bagi loire lorai ór. Toi Mog bagi morer, Bormar government morer. Tóile hénti Mog bagir de asé, gucthí ókkol, Mog bagi ókkol, Mog ókkol aníyaré Mongdu Busidongor mazé dergái hoór. Mongdu Busidongor maincóre zeçé zaiba, zeçé zon asé tuáñra héçe zogói, eçé no táikko, yián tuáñrar dec no. héen hoór hoór. Te añárar kessú báiyain de, báfil de, buzíl de, añára tabbe tubbe goillé, tabbe goillé zendilla Abdul Hábecor fua, de asé ki nam hoó, Moksud Abdulla, tabbe goillé tái fariyum de héen tái zil de, Monduya manúic, Busidinga manúic, Rasidinga manúic, ekbare de asé Mog bagile mili nizor koumoré zulum goijjíl de uá. Hítara ehóno tái faribá né? Ehón to Mog bagiye de keliyar báfe hoó félaiye hoóra. Mog bagiye keliyar báfe hoó félaiye de ki buli hoilé, añára yián musolmane azad goijjé de dec noó, tuáñra Bangali koum Bangalat dogói, añára Mog koume azad goijjé de Arkanoré, añárar Arkanor mazé añára táikkun de, tuáñra eçé tái no faribá. Zeçé faa héçe zogói. Héen hoiyaré order di félaiye hoór mor báiyain. Tóile zetará tabbe goijjíla, zetará fúañti nicá háila, zetará nizor koumoré aníyaré zená gorá báila, uá Mog bagir áta, Bormar gormentor áta zená gorá báila de nizor maa bóinaindóre nicá hái, emer fúañti, bomur fúañti, céazir fúañti, Mog bagir fúañti ya zená goródde ya nizor koumoré zulúm goródde, ó zalem ókkol, zalem Mog bagir zonom ókkol, tuáñra tái faribá né honó? Ya Mog bagiye de kúllum hála hoó félaiye. Ekzon no rakíbo, onoráre 12 bosóror age lóti hoóidde. E Mog bagiye, e Bormar zalem gormente añáráre no raibó, añárár mula hári félaibo, añárattú fóri hátiyar dóri inoré mara foribó. Onorár hoót accílam. Onorár hanot no góló, zar zar bote tete barí kualai bana fathi banaiyó de. Gal maijjó, dhoóñr dhoóñr fathi banaiyó, dece bidece duñijjó, koumoré beccó, zoutuk loiyó bari ate, WY sodori goijjó, baade Mog bagir keri goijjó, no buzó? Toi híya baade zená goijjó, nicá háiyo, tal bazana goijjó. Dui tala modorasa baindó, iskul baindó, kabbá moicce foraiyó, cónzing foraiyó. Tóile enjur ham goijjó, enjur goilló goi. Toi yá osol ham no gorónor zoriya tók de tuáñráre duniyaiye Arkanor mazé gólai dibou. Ehón Arkanor mazé ekzon manúic Ruáingga bili hoi, Musolman bili hoi, nam táito no dibou Mog bagiye. Mog bagiye no, Bormar gorment ó táito no dibou. Kiyólla? Tuáñra zar zar hara tete baiyó de, zar zar hók tete maijjó de. Añára zar zar hók tete maribólla, zar zar hók tete, zar zar hara tete baibólla Arkanottú rifuzi óiyi de nihi? Añára rifuzi kiyólla óiyi de mor báiyain? Añára Arkanor mazé añáráre zulúm goródde, zulúm bordac gorí no fariyaré, añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de, muhájer óiyi de. Toi añárar muhájeror, añárar rifuzir ham, de asé dui tala modorasa bandón né? Enjut goríyaré, bóin uggúa dhoóñr óile híba, zí uggúa dhoóñr óile híba, beçi yó, tei yó, beggín enju. Beggín WY ola. Beggín Mog bagir keri maroiya. Beggín tabbe. Kessú Mog bagir tabbe, kessú Bangla border guard fulicor tabbe, ar kessú Bormar gormentor tabbe. Mane, tóile ar kessú ki bana házoinna bina fathi goróiya. Dece dece koum besoiya, házoinna bina fathi goróiya. Moloi sailé héndilla, mastor sailé héndilla, awam sailé héndilla, goru mucór dóilla. Fathi kiyólla gorór házoinna bina, nam de fathir nam de hóde añára endilla fathi, añára endilla fathi. Yá zar funte maijjé de deikkó né? Rifuzi de ar zai no faribá, tuáñráre Banglaye mari félaibo, héçe Bangladecór mazé CNG garíye, de asé ki nam hoó, motor garíye tuáñráre dhuli dhuli mari félaibo. Baade ziyól gola félaibo. Goríbo de Bangaliye, kidnap goríbo de Bangaliye, gór fúrai dibo de tuáñráre, bacá fúrai dibo de Bangaliye, bazai dibo de tuáñráre. No buzó? Kiyólla? Tuáñrattú sóiyi akól nái. Hók ar de batel tuáñra forók gorí no zano. Sóiyi honnán, golot honnán tuáñra kessú no sino. Goru mucé zendilla, góror ketine, foriyar ketine no sine, tuáñra yó héndilla. No buzó? Añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de, añára de asé ki nam hoó WY goríbolla né? Añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de, kidnap goríbolla né? Añára Bangladecór mazé rifuzi óiyi de, E házoinna bínna party banaibólla gunda ókkol loi miliyaré, hé? Bangladecór nationality ola gunda ókkol loi miliyaré, añára nizor koumoré kotol goríbolla né házoinna bínna party banaiyé dé. Zar zar bote tete gunda party. Maredde haré, ó hókor jomat zibá Arkanor mazé larái gorér, híbaré maredde guzai. Munafek ókkole. Tóile añára de asé dui tala madrasa bandíbolla Bangladecór mazé refugee óiye dé né? Toblig goríbolla añára refugee óiye dé né? Hé? Cíon zin findaibolla añára refugee óiye dé né? Kabba miccé foraibólla añára Bangladecór mazé refugee óiye dé né? Mane, háni moloir kuñça foraibólla, háni moloir kuñça foraibólla refugee óiye dé né? Foró goi na hálar futalar bekuf ókkol. Yá 9 bosór giyé goi, aró 9 bosór yó Arkanor hañsa dehó na, sóna hálar goru suddar dhái. Suddar goru suddar dhái, zar zar hók tete maijjó dé, hétolla Arkanor hañsa dehó na, sóna. Mog bagiye ki hoódde? Ekkuare miting gorí elan gorí di félai dé ki, e zaga tuáñra tái no faribá. Age bóle Dhefa zobinor mazé bacá mata bail. Murar mazé, biyar mazé, beyabar zagar mazé bacá mari tó, ói hén, ói hénle bacá mari tá bail. Ehón híin uddá báñgi félai, ekkuare uikká agarottí, Coktor mambarottí Mog aniyaré bogarai dir hoódde. Mondu busi dengiya ehón niri zogói hén hor hoódde. Hén hoi elan gorí diye hor. Toi yá tabbe ókkol, maa boine lagai di diyaré, Mog bagiré accíla de, Bormar governmentoré, MLA na sekare, hé, fon lagai di diyaré accíla de, nam diyó Rohingya ham goijjó de kuffaror ham, ó kuffaror zonom ókkol, yá zaiba hoçé? Abdul Hafiz sar fua Moksud ar dóilla, kuthi kuthi héçe asó tuáñra. ARSAre dóri dila de, hókkor jamaatore dóri dila de, mujahidore dóri diyaré kaferor áte mara baila de, házoinna bínna dehái do de, mujahidore ettira faní no do de. Yá Mog bagiye turáre rakíbo né ar? Turáre Mog bagiye rakíbo né? Aijjó añára Mog bagiré diyum de, tuáñrare hén hor hoódde, e goru sudar fuain de, goru suda magir fuain hodún asé de, ítara ki hoódde? Añára Mog bagiré diyum de, tuáñrare Mog bagi asé de, mari félar hor. Ehón hóborot fúnilam diya. Te añárar motto hodún kiyólla ni zaibo? Ar tuáñra kankal koum. Tuáñra hók no sino, batil no sino, tuáñra gom hóraf kiccú no sino. To tuáñrare héçe nize héçe zamela gorí ki faida asé? Bormaye Mog loi maramari di, Bormaye zodi azadi gorí fare dóile Arkanore, tuáñrare kiyamotor din golaibo né? Moge zodi Bormare mariyaré azad gorí dóile Arkanore, tuáñrare kiyamotor fozoror din golaibo né? Iman de nái? Óde óde Mog Borma terroristore lof faile, baf lof faile de yá tinara izzot gore. Hotá hítarar gín biccác gore, Kuran hádisor hotá biccác no gore. Allaye añárare hijrot goráiye de kiyólla? Añára gaán loi thenni loi goliyaré Arkanor mazé mariyaré dinul Islam kaim goríbolla, Ruáingar dec banaibólla Allaye añárare Arkanottú hijrot goráiye de. Toi añára aiyaré hom mara dóijji, zar zar hottete mara dóijji. Keén lage? Kidnap gorá dóijji, bade bacá furai diya dóijji, bade kúci goré de bóle maiyafuain nasai nasaiyaré. Refugee mazé keén kúci gorór, tal bazana gorí goríyaré. Maiyafuain nasai nasaiyaré kúci gorór de bóle goru sodar nalaik fuain de. Añára Arkanottú refugee óiyi de, maiyafuain nasai kúci goríbolla né? Zoutuk loibolla né hono? Eé, WA goríbolla né? Keri maribólla né? Mog bagir dui tala madrasa bandíbolla né? Enjut goliyaré, background asé, ihón no sára zaibo óila né? Añára Arkanottú refugee óiyi de, añárar moksod ki refugee óibar? Zar zar fon tete maijjé de, zar zar hara tete baiyé de, zar zar hok tete maijjé de, aijja notija hoddúrot foóñiccé só. Asé de híin ezzon no raibó hán hoddú Arkanor mazé. Tók de tuáñrare héçe nizaibó, nizaitó kiyólla? Yá ki hítara tuáñrare añárare maredde, 1942 lóti maredde, mari hótom goredde. Héndilla uggwá ducmone ar motto añárare héçe Arkanot golaibó né? Toi añárar demagot ki asé? Házoinna bínna fathi banon, ó zibá larái gorér, híbar gujja maron, zibá hókkor jomaat Arkanot asé, híbare dehái don, dóriyaré dase Mog bagire gosái don, Bormar gormentore gosái don. Mane, ettira faní uddá no don nizor mujahidore. Toi yá Mog bagire añára beggúne honoidda diyé, yá honoidda diyaró táki fari, niyomor bái ene. Saiyó hotá dóro óileyo golot no buijjó. Ze koumoré hé hotá hoó foredde. Buijjó né? Ze maincór anari hálaf ói giyé, anarire anari hotá hoó fore. Bála maincóre bála hotá hoó fore de. Koumor bútore bála buzóiya, hók ar batel forók goróiya manúic asé né? 95% zotuk moloi, one tabbe, beggín keri maroiya, WA hoiya, nicá hoiya, zena goróiya, one tabbe, tóile de asé kina hoó, fati maroiya, one koum besoiya, beggín zodi zenar tole giyé goi dóile, ere bála ham buzóiya, bála ham goróiya hozon asé? Toóon tola bilare Mog Borma terrorist ókkole buzí faijjé, e Ruáingga koum hoó de íba hondilla anari de híyan, hondilla begairot na ettefak de híyan, hondilla besulluk de híyan, zar ham te no goríyare, añára ar zonor ham gorá dóijji. Mog bagire keri mari didde íba ki gorí de? Zar falla te haçi félai de né? Dui tala madrasa mazé añára ki gorí de? Añárare buzí óiye, añárare Allaye toiyari gorí, gan thainno toiyari gorí bolla di félai de. Añára dui tala madrasa mazé dóijji, toblig gorá dóijji, mane zotuk lowa dóijji, tal bazana gorí maiyafuain nasa dóijji, mane enju mara dóijji, kidnap gorá dóijji, házoinna finna fati mara dóijji, refugir basá fura di dorbodor gorí, kela ut gan thainno toiyari gorí no fare fán. One ezonore ezone lagalagi gorí, one tóile bála ham goróiya, bála hamore fosón goróiya, duniyar mazé asé hozon? Toóon tola mor báiyain, Mog Borma terrorist tabbe goijjíla duwa, tabbe ókkol tuáñra tái feli banaiya, ekka buzó. Ó tabbe ókkol, Mog Borma terrorist ókkol de, tabbe zonom ókkol, Arkanor mazé tái fariba né? Arkanor mazé tái fariba né? Moksuda ókkol, Mog bagir fúañti ógi lagói de, nizor báiye sáan no dode, mujahidor sáan no dode, Mog bagiye yá tuáñrare rakíbo né só? Kotol gorí félaibo, beggín furai di félaibo. Aijjó hoi no faro de tuáñra, céc gorí félaibo. Ji, ji, murubbi ókkol, bái boináin, onora fúniba zo, hás gorí añár dilor sáñte cúkuriya gorír, añárar murubbi sábbar sóiyi hotáre duniyar muúntu, koumor muúntu tulí dóijje de yíanor mazé, alhamdulillah. Hás gorí añárar murubbi sábbe zendilla gorí hoiyé Arkanor hálot ehón héndilla soledde. Arkanor hálot ehón héndilla soledde. Toi ó Ruáingga pablik ziín asé uá, iínor górottú neela diri dorbodor gorí der, decóttu zate gór, ze tará añárar murubbi báiye enkóle diya tabbe ókkol hoçé zaiba, híinoré rañdí rañdí háibo de, thaim bec din nái, thaim ebbe an korib foóñiccé gái. Ruáingga zatire zettór mazé, Ruáinggar baindá góror mazé oinno oinno thoónottún tará besára ói giyé de híin aní der gái, Ruáingga ókkolóre neela di, tóile ar hodin laibó, zenní tabbe dalal ókkol asé, iínoré zogorá zogorái Moge gusto háibo de. Rat óile tará zogorá zogorá háibo de. Thaimor entezar goró. Acá gorír añár Ruáingga zati ókkol onora fottí ekzone buzí faijjó, añárar murubbi sábbe beci cúndor gorí onorare buzá diyé. Hás gorí endilla hotá añí nize yó hoi, baade yó koume izzotor sáñte fúne de héndilla murubbi ókkolor abas onorar moto aní di di, yíanor mazé onora fúno hísabe aní di di. Acá gorí eddúr ma buzí faijjó, añár video eddúr túra diyum. Hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boináin, zetará mor video gíri hámic kom só ar fúno, onorar beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.